Kadaw yan na makikita kadagiti pagpasyaran wenno kadagiti souvenir shop iti lokalidad ti naikitikit as sinantaw an aramid baban iti kayo. Nga mamuyo kadi nga dati anagan dagito iti daduma lugar. Maysa kadagito apigura ti Bulul wenno Ifugao rice god. Maysa dayto nga anthropomorphic wooden carving. Agseserbi dayto a Diyos iti apit ng runa iti pagay iti Ifugao. Masansan ang nakitikitan baban iti kayo tinara. Sigun iti pamati, agserserbi dayto a gwardya kadagiti pagidulinan ti pagay wenno ti albangkan kadagiti talon. Mapapati aday iti mangsalaknib kadagiti apit manipod kadagiti pestekan mangipasigurado iti nawadwad nga apit. Mangipasimunda agmatlaang daytoy iti kinabaknang. Figura ti tao dagiti bulol, mabalin a lalaki wenno babae. Mailasin baban iti posisyon a nakatakder wenno nakatugaw. Amang ibagi iti pigsa. Adda ti ritual iti tunggal figura am aramid kan mapili ti makitikitan a klase ti kayo. Agtaltalinad at ti Bulul ang mararaam wenno agtaltalinad ti Bulul ang mararaam nga artifact iti probinsya ti Ifugao. Masansan ang mangibagi iti naunag a koneksyon dagiti Ifugao iti kapunanda. Ita, amuyon, barungal daw barungad.